Wes lafa se bikerî, be to çiton tabat kerî. Serê şima weş ê. Xarpêt ra. Şima se kenê, selamet ê şarê ma? Kom esto, kom çinî yo? Xarpêt, Qereşon. Se bikerî, be to çiton tabat kerî. İmza kampanyası efendim. O şiir kitabıdır, evet. Xizir kena. Eyvallah, sağ ol, sağ ol. Şarê ma bêrê, bêrê îmza, îmza. Bêrê Deza Par nas bikê, Deza Par. Wertê Xarpêt ra, Deza Par. Selam û kilam wertê Xarpêt ra. Xarpêt, cê ma û kalan, wa û wakilan o. Xarpêt, enê pêr xwu, a pêr xwu ro, roê Dîcle, Firat, Firat. Cêrbin, Dêrsim, wertê Pali, Çolîg û Malatî. Kiştê veroj ser Diyarbekir, welatê Diyarbekir. Kişta çep serê Dêrsim, Ezirgan, Sêwas. Merheba şima rê. Embazên, binusên, şima kam tîya de estê, binusên, ez şima bivînê, şima kam. Şima zanê ma jo serr û nêm o semed ziwanê xo. Ziwanê ma zagon qanûnê enî welatî sey zono xo ser bêro naskerdin, bêro şinasneyîş. Ma sey Deza Par embazanê xo kar û xebat dê. No dereq de ma zaf rey wendo, eger lazim biko semêd embazanê newe ma biwanê. Ma wazen ino welat do ma bêjê xo do. Hanî vanê vergî. Pê bêjî ma, vergîyê ma ino welat id radyo, televîzyon, sazî xo esto. Îtya de ziwanê îngilîzkî, ziwanê erebkî, tirkî, kurdî, rusî, zobna ziwan. 24 saet programê ci benî. Programê kulturî, programê senat, programê tenduristî, programê dînî, programê şêligî, programê ziwan, edebîyat. Miletan zonê xo de fîlman sêr kenê, sînema sêr kenê, temaşe kenê. Ama ma sey yew milet, mileta ke hîrîyin, ino welat de qerebalix o hîrîyin, miletê Zazan. Enê zono ku ez şima rê qise kena. Wertê Xarpêtî de nemê xo bîyo vîn. Xarpêt, şaristan Zazon de, enê zon ewro eger qise nêbeno, sebebê xo estî. Sebebo sifteyîn ma yê, ma. Ma semedê zonê xo xebat nêkenê. Ma semedê miletê xo xebat nêkenê. Ino sebeb. Sebebo bînî zî ena dewleta ke ma rê tede hemwelatî. Ma kar û gureyo ku beno ma ser, ma nanê ca, dewlet iz ena raştî ma vînena, ma nêgîna cidî. Ma gereka ena raştî ra vaj hên bes o. Hin bes o. Meydan Xarpêt vano hin bes o. Hin bes o. Dêrsim, meydanê Seyîd Riza vano bes o. Hin bes o. Bina cêr de meydanê Oktay vano hin bes o. Hin bes o. Diyarbekir vano hin bes o. Çewlîg vano hin bes o. Ma vanê hin bes o. Ama wextona ma vanê hin bes o, gereka raşt ma sey vatane bivindê, zext bikê, xebat bikê, gure bikê, bişuxulê, bigurîyê. Her kes koçê xo danê. Pêro pîya cayê jobî ra. Pêro pîya. Eger ana nêbo, ma çi wezîfe ku beno ser paştê ma, milê ma, destanê ma û aqilê ma, eger ma bêrê ca, ma bêrê vîn, qalo bîn, îmza berze. O xal ma ame îmza erze. Elazığ. Elazığ. Elazığ Karakoçan ilçesi. Karakoçanlar Zaza değil ki. Karakoçanlar, önemli bir kısmı Zaza. He? He, önemli bir kısmı Zaza. 23, 23, 08. Evet. Ad, soyad, hocam. Tamam bira. Çima mi ser. Eyvallah. Şima ça ra yê xalo? Ma Palo Cumhuriyeti. Şima Palo Cumhuriyeti. Palo Cumhuriyet Zazon, ti zonê, wa tarîx de. İmzaya gerek var mı? Ha, îmza zî berzerê, ha, berz uca. Çiman mi ser. Ew yo, xalo yona menda, yo menda, yo menda. Eja, enes televîzyon. Çî nîba xalo? Wa gan tu weş bo. Ti diyar çiya nuşt? A, eja da, etiyo. Şima Pali ra kom dor ê? Arsiyonij. Şima mi ser. Yena biyero çimê mi ser. Amano ke cennet çin o, cennet bistêne yaro. Çi weş vano bo, kom bo cennet çin o, bo cennet pistinê yaro ha. Dêr vano ha. Zazalığına gurur duyuyor. Eyvallah. Bak, kesinlikle Türkçülüğü kabul etmeyin. İlk dil Zaza. Aynen öyle. Diller Zazacadan ayrılma. Avesta dili. Ruhun kendisi. Bir kişi xalo vaj, bir kişi xalo vaj. Oğurim çima mi ser farklı. Ruhun kendisine ilk binen kavim Zaza kavmi. Aynen öyle hocam. Bunun açıklığını vereyim sana iki tane örnek. Zazaca'da Cudi, şey, Cadi diyor. Cadi. Cudi Dağı. Aynen. Ruhun kendisinin olduğu yer. İkinci bir şey, Cudi Dağı'nda 82'ye diyor, 80'li evler var. Aynen. Bunun ikinci iddiasını eden varsa gelsin yanımıza. Eyvallah hocam. Siz Elazığ merkezde mi oturuyorsunuz? Elazığ merkez, Palo Cumhuriyeti, Akçay köyünden. Eyvallah. Parsiyonê sarı çiman mi ser xalo. Ma sibayî zê tiya, sibayî zê Abbas wa biyerê çimon ser. Eyvallah, oğurim. Dest payê mi lerzenê.